Program tujeta akadara ya TV West program ejine tandika shahina every Saturday bulwa mukaga kurga shahina kusya sha mukaga tuba turi aha turukhazana ahanshonga zentunguka y'abantu entunguka yihanga emiturire y'abantu ebyamagara ebyobwegese ebyentasi ebintu bingi munonge by'obutegeki n'ebindi. Program yakadare katibo specifically kugira ngo abantu bahanura nshonga ziri kubasa kureta imbere yahindukaho for better. Tugamba ibintu bingi munonga namunike rizo abantu twenda gamba achibakweta service delivery ubuhereza okwika umbantu. Echo ne kintu kikuru munonga tinaho rushange ntunguke hatariho ubuhereza oburyumbantu. Wakandi tushange ntunguke tabira buja ngo ubuhereza tuburumbantu. Hate chibuzo nchibachira ngo abo ncho buhereza batari mu bantu. Why? So izantu enda kureba ezo ninshonga ki ezikuretera ubuhereza butabo. Biburu negira ngo mbwenu shi nice cyakuterana ecyakuterana rukundo yanyu kubo. Ngo nenzara niroho no kujwara busanurara niki. Hati ntwebuza ahabwe ncho buhereza umwenu burema kwikabantu. No butagira sente no bworo nabembezi batakwendeza abantu n'abantu nibo babesisira niki. Rero twenda tugaruke turebe atumbwe no buhereza tutwireho abo kuba aho butari n'intunguka teriyo tukakora ki kutereze echo no bwire obo abantu bingi barene besimba buri yomwe nagamba service delivery, but it's not the first time they have been saying that kongano sigara no rebe imbiri tahindukire kiryaho. So ikintu manisa ngo abantu twetebekanisa no kuronda bembe twegendesereze. It's not a matter of voting, it's about watora nota. Nabanyeta Vincent Mujuru eji ni TV West lyakashoza bomo mu kibuga cyambara omukuru nakwakira ramusi aho abakutureba webare munonga munywano wanje tebekanisa program eji nyewe banyeta byarugaba Ludovic Kagere LC5 councilor wa Bugango Town Council kandi ngaruka nkora nkase ku rutare ningashi minister w'ibigwegese na social services aho Isingiro district munyikirize mbahise henda musokuruga muri Isingiro district na munonga umuri banywano banje ba Bugango Town Council abankozire kindi politically ngaruke bahise henda musyo okurugo muri Isingiro south soko bari kunzara umugomboro ranke yaci kagati na Town Council nyakitunda higuru ko Kambizi Ruyanga n'ahandi nyenda kubanza kurisa banywano banje abasingira Karuru aka LC1 na structure zone LC2s LC3 level nyumwe bazone tukire nkaba movement kandi mbakongratulating ahabo kusinga ngaruke nshabe ngo nanimo bunda basingirwe hati mufeyo next time mukuhatanise na nabo aba basingire konkani yo ni congratulating abo bonka abasingira Karuru genuinely urukumanya ngo abantu bakakwire batera line wakasinga kora ibintu manyango kasingiro kakwasiremu nicumanyisa ngo je kuturetera bizibo misho aho obundo umuntu aje kwesimbo independent ushanga fraga yite yo funire ningashe yo tungire yaguba yaza hecondo ningashi baje kutwara munyenda kuba congratulating imwe abasingire mwene umunyenda ngo making sure ngo mumanye ngo kimwe aha bikuru aha gwenje nturondo buciko na munonga structure za movement no kugira ngo twegesane twatanise tukore ekibo kimwe inka movement then tureke kusindika abanda ba movement bagatanga kubasindika mu binde bitari byabo tukwatanise kirebeka ngo ebibine binde birije 20 na mukaga tube twinamani ago kubisindika abantu baba kutirije ry'akaruru kawo karunjo kasingiri ekibine kindi no bucokwija kiri kitakinamani gakwingana ki nushanga aha polling station bi abantu nkababiri bashatu munyenda kubakongratulatinga imwe abasingire kandi mbashabe ngo mukwatanise yabare munonga mbamwita byaruga ba Ludovic Kagere nakwakira Bright Mumza ati bari kwijogo n'umurundi abari kutureba nkaburijo nimbare tenda musokuruga national platform ekibine cya national platform nicyebemberwa ubutinisa cyaguranye sentamu kandi ari nakace kari kwebembera nako akari kwebemberwa ubutinisa Lewis Rubongoye
so nimbarete ndamusyo ku rugumba ntabo abakutebembera mu kibira cyitwa cyanupu ba Joel Senyonyo deputy president wa Western Uganda ustensa Jore tukamushaba no munyutabe twire bakana mweta Jore mudisha no batiro abajore tukamushaba Jacqueline ukurugarukiga nigenda kusima abantu ba National Platform habwa okwejumbira umuhururu yo kurwana tukareka ngo twatereza ihanga ryitu umuteza program n'abaturikize n'abakutureba nyenca nyomwe baziyo turi Masaka ukureba abasibe abo bakwasere bakasiba bakatera abarimu owetinisa Ed Mutwe abarimu Kivumbi n'abandi bone ba Akireo tubashangira umucome enkoni ezitwashangira babatire nenkoni ngenu nenkoni mwenu kukura mebyara bakakubona munasa so ntushaba ngwimo bari kureba television eki odakashisha bwawe kazati ubwire bwawe kazati television hotire cyo kwenda kushomaho kandi wagira TV West ukasubira hekikaro tutegereze kuturabira tuganira nimwe numbaza kusirika za messages mutuhabure tombeke ihanga ryitu umuteza program yena kushoborera ngo mbe ninduga Chwamba umurimba raste okuruga katukuru soro kuruga chikona kuza achikona cy'ibitoke okaza katukuru mwe kurabanya kajo kaza katukuru ukashoma haso kaza kibare okambuka kaza ukutemba mwizo urugudoro ruri munonga watorraho katorwa kitagata ukajirota urugudo ruri munonga wada Chwamba higuro we nanka wa irwaro na hatigisha hatirika koraga wayambuka karugangama waka ahasera hari urugudo rukwambuka karugangama waruga Church of Uganda ya St Peters ukashumiraho hari hakagudo kakaboneka kwa connecting katete na karugangama akatindo kachiri kubi munonga sombwe nabwo cyo abantu gamba hamara mu gwa leta wagureta je umbwire burunji bokureka ngo abantu bitu special abambarara especially iwahuri abebembezi babo baterera karuru bakorera cyo babintu batekateka mu ubuhereza ubwine nzo kubashobora shongezo zona kandi abende mbaga mpenda kubatangirira erizoba kandi abaferirwe abantu babo kubucara muramuzi Fred manyangu barutuka musherekereza saneje wire ngenda kuhamya n'abana bawe kandi ubufuzi tubwita ikiri kwita abantu bajya no bufera kandi ndarebero zire kifera cona so ituntu manyangu ekayamara muzi Fred neza kugumaho abashoboze mbaho nishasha nimwe kwa mukaferwe manzi konka turi hamwe mu byono. Okay, yes, Bright. Kubuhereza ubutabaho. Yes. Nanagambire ngo biburu negira ngo nice cyakuterana na Nyakubo. Bamaze arahanga. Bagira ngo nezara nurara no kujwara busa no buworo niki bakebuza. Yes. Hati obuhereza bukabe nubaburu. And every leader you will always meet. Nabana pledging akusiyo buhereza. But no yakwikiriza nanye ngo turiyo tutera karuru ko kubanza turiyo tutera. Ngo buhereza tuburu. Hati nichi we are looking for those very factors. No twine sente twina abantu batakwendeza abantu kugira ngo bashyo buhereza. Ninga abantu nabo batendeza nabo. What are those very reasons as to why we don't have services? Echo kubanza bari kutureba television eki. Mumanye ekigambo buhereza cyo nikimanyisa ki. Obuhereza twagamba buhereza TV gauge. Nitumanyisa ebintu ebyo ebishimirwa n'ibirgo mu government ebi iwe nkomuntu buntu otari kubana kwesya. Mbyetegereze umunyi nebye bintu ebyiwe nkomuntu otari kubaza kwesyaho haze bintu ebi birime ebi binatagamba echo kubanza birime ngudo nunji echa kabiri birime amashanyarazi gesente nchi agora kubasika echa kashatu harimo amizi gukunywa amizi gukunywa ko ngari kubasika kugura ebeyi yagiri kubasika
ekyakana harimo amarwariro okushanga ni irwariro ririmu emibazi eri kumara konko yiro kugira emibazi eri kumara ririmu abashaho bari kumara ekyakatano hariho eki bakweta amashomero ninga ebyobwegese kushanga mwine primary school nungi eri kukora gye na school fees iri kubasika kandi abana bona bari kushoma rero mukazo mu secondary na za university harimu ekyamukaaga eki bari kweta okurondera abantu bite emirimo nabwe n'obuhereza omuntu nayashomata akabura umurimo obuhereza nibubaza butamuhikaho habo kuwonka omuntu ashomere bwenja bwine konka atari kubaza kweha umurimo. He cannot employ himself. He's a doctor, he's an engineer, he cannot employ himself. So that the government netera kuta omunkora ebintu ebyo ebyakubasa kuletera abantu bitu batunga emirimo echa mushanju okutunga access to cheap credit abakutureba nikimasa ngo omuntu wenda ashimye kuba nabura nganda kuza kushubura ashimye kuba natambura kaso mbanka ningo musako akiyeme sente zinungi zamagoba marungi kandi akazishubuza business ari kureba ngwejo neza gukora. Harimu nekintu ekindi munonga ekyebuhereza ekinaka kwate na agriculture no murimo gwa government okutamani mingi omuryo buhingisa no burisa nyowe nko muntu nanyi nente yanje tindi kubasa kumanya mumbazo guru kubasa gukora je no gutari gukora. Government ishimye kwa nebitongore birungi biri kumara ebiri kumanya twagura mumbazo gunugu gurabiro mu mateka ga NDA nagufuirire ngo anetambura ninga nefera ogutumune mugo muntu waine senteze aine famu ye ainente konga takwaza kumanya obukuguta bwine bwo kumanya ngo mbazo gukora ninga ugo no muri mu government kandi numbers abahinji fertilizers ebintu bitushobora kuba ntifuhirira enyanya zitu ebitushobora kuba nteko mu itaka nitumu itaka kugira ngo tweze ninga ntubitomu itaka twendera twisirita ogogona kabe kujya mu government okutugaidinga no kutabura mwene ninyene naguma ningamba ogumwe ojote otikinge utoka akako witu kariyo nayi kadi yako utaka kariyo mwene wenga ahori ogumwe no ukore cyo bakweta self evaluation no mu government okurondera ebitwahinga akatale no mu government nyubona ahinga nasharura je okuba kunda jirana hati nyine bimpingiri mbiguze nkai habo kuba roko market ne baso butamara omu developed economies tumukubaza kuhinjira kidachonga kuhinga ni murya no tushime kuba tuhinga konga twine mindset yo kushubura no ne nahinga nko mushubuzi tinahinga nko kuri kandi nyona nizira television na nimba ningamba eshongezo ezikwata ha general public ezitari zawo zo kuhinga n'urya no nimba ninga nagamba abahinji ningamba abahinji aba bakuhinga bine general gwaje kugira ki cyo kushubura. So ni government no mu government okubayamba bakatunga katareke bahinga no mu government okubayamba bakatunga irrigation schemes mwene ebyo omutebesa program nabari kutureba turontu ebuza kabuzo nikagira ngoko ebiri bita umwana tirice shongoro atokwe ni bangamba hoje mweni mukurugirira ebyo binagamba imwebyo nibigamba hoje ko kuza kureba obuherezo mu rwaro wareba umurikanungu hariyo kambuga hospital wajikaho nyowe kanye assessment yanje nosha ni insurance kitongo ahubwo omuyona tarumu irware rindi apart from mutorere waika mutorere naho noikaho orawat kwatamunwa ojira kimoza aritojo okwatamunwa agona marwaro iba kweta hospital waika itojo paint yoyonka ekerera hokare paint yonka nyomwazo mbene Masaka naika ahamaju agiga government zobote zabenze ombekira aba police n'aba prisoners waikaho
noro polisi ningo umuserukare wa prisons narara, I'm sorry to use this word, narara nkempu numweru ekiju warebeje yakurugamu eyakurugamu ni mwakurara noyebuza ona mazima enju zombe kirenda renovation karema because cyenda ngwano gambo buhereza uhebyo kureberaho bikurebwa nempumi waruga ukaza mu barracks yitu yambara ukara polisi kuba kurara akwanyo eyamakenge egumere kuza muti ninjira ngo abamakenge bone bararaje abo kuba tinkaza muga tinkeje tingujetegereza konka eya barracks yambara umpolisi byawo ina bana mukaga aina bana aina mukazi ni bana ngo mukazi kubona bashoshoka mu kaheshe bana bashoshoka mu n'ujyo tishano ukariyo ngo mwina barira ngo mwina so embera tinunji waza omashomero enyimaho tukaba tugira uniform government zikaba zigabara uniform za free uko ikayishomero umenya ngo burtamu nibabagabira uniform yabusha nibarito bucumu nibarite bitabo oshanga umwana w'umworo nashoma n'umwana w'umugiga hata abana babagiga nibashoma bonka n'abana baboro bashoma bonka nikimeze ngo abagiga bo bakastama bashanga government zitakwenda kufabo akushoma kwa bana babo bo baje ngo rekitwe katwefeho nobwe katwagira ishomero ryo muntu buntu irishomesa abana bitu okukira gumu mu government abana bitu bakakona. That is what is happening. Namazima aba amashomero g'abantu buntu tugesijira gana gatera hasi konka trist no rango niyo mind sente y'abantu bakutekateka ngo bini haka sente ngo washomesa zo mu government ngo mwana wawe nakona hatukushanga government bajine he ekishani kibi ngo wade mwana wawe utari rugayo ate kindi cyo mwega government bine plan ki yo kujya kucoborora kushanga ba umuntu yaraguriza umwirware rya government ohure muniri fero amwanya gwa urifaro nibajeta ifero ngwaza kuriya no kugenda ushabireshara yo kufaje mwere gukora warwazo umuntu bakajira ngo numanye roko ozemuka muze kutebekanisa manya robo obwo kugwaza bakakusibura kandi utakiziri ukaza mwirwaro ukarwaza umuntu ukarura aba doctor bona bija basta bikirizana ngo namazima turagwire twaremo mwene mutahe omuriya atakiziri hatu waraguriza umbarwara raga burijo karabanya ngo zo mu rufaro kuri ngato cyo tukozesh kumara twarema ngero zo mu rufaro kandi mu rufaro ko no jimanya wagisigaho wazo mu eyiwa bino tekateko tize better facility so aho nore angwa rubuzibu bwamani government mutshoborore habwaje abantu bisiga amarwaro buntu okukira aganya ga government jibaza ngo echo government shimekuja kushobora kandi nyangwa nyonyega nyina abantu banje bakiriremo nyina abantu bakiriremo rufaro nyina abantu bazarireyo nyina abantu bakirire tujya muri propaganda konkani nyebuza bwacu umuntu wena yarwara ariko baza kutekateka private clinic ba rero aba clinic baragura bakarema ngo nzabu rufaro ni kireto so echo kintu cyo mu cyetegerezo umutesa program nekintu kigwerere kimwe okushanga tutine mizigo kunywa kandi nabagine bataruga baso enyuma mu myaka 15 hari bitongore babiri beta amezi marunje projects hari bitongore babiri beta acts kiri anda Church of Uganda chikakora wanya mizi minji ngo kishuka hari bitongore bikakora mizi gabo shage bakweta gwecunda amizi ga rwecunda gravity water schemes agamizi basha bako rusache kana yereka ngo tukaba tunywa mizi ge byagana tukurwana munonga batwamizi afuri ngo tugube tungamiza ngo tuganywe tutashashwiri government ya NRM imyaka 5 wire rugiye kuza mu parliament yahengutse cyandi kirajuru by MPs ngo agamizi
bagatomita nago bagashoroze urukunde bo mucaro ko wanyu hati no chima ngumita yakwikira muryango mita garagabe garya gabusha nyonga nyo wito mucaro rukunjiri ayindi kuzarwa nkayita garyanja bwabusha amizi garaba mubata munatanka abwo kuba nkabani ndeba ngu they are not after making money baro target yabo niyo kutuyamba nk'abantu bitu ngo batunge mututunga mizi gafuri marunji hada indi kugambara bagatiro za meta no wanje nyonye ko wahiritaka tigine yo mizi hati bagasharayo mwen tanga bakikoro iki tashaho icyo zo kukireba cyo no kwebuzane baroye ko kati nyoni yari ngoreka ngo appetite yabo yesente eresere kwende buri kantu kona karebera umusente ubuhereza tubwakiriho ubuhereza it is now shaha inane treka nkaburijo we break off right as you nagamba ahabitari mu bantu ishonga yo buhereza bwa mizi nangwa mizi gano gatwata because first of all amizi we have the capacity yo kutunga mizi gausha konga mizi nichimombiza tebikusera nangwa omwe akaza kutugira recent that one ndahati omuntu ayine sente na akoro mizi ati omuntu wanyu yana akoro mizi hati na yaye simbo mukaruna abasinga mwene so we wonder why water is a one business of the is a big is it a why is the that big business is it the mineral so turiyo tuganira abuhereza kandi twenda kureba maybe where we can improve to better service delivery umbantu turi active tom program ya Kadara aba bright suits bashanga mutawuni yambaro nchombe kicara grand kandi koko no bright suit nunji munonga nabakujweka habwa buri mukoro gona you become gentle so mbachire tunje suit nunji habwa abashija base kujwara munyerere for every function ndavuga kugara president oyino mukoro good diplomatic no zahabu jenyi no gitwa no za all those functions they make you presentable twahumura kache tugaruka takaruka Of Africa. Mama, will I ever be the best doctor in Uganda? Well, you've got to be like a geisha bar, staying strong and go on so far. Never give up till you reach your goal. Okay, Mama, I'll be strong and go so far, lasting long like this geisha bar. It's strong and lasts long. Like geisha. Otafe umupira wiguga oweturukwetebe kanisa kiniro mirakongere umupira bwagati y'abakozi ba Radio West Vision Group ni Sinjo District nugwiza ko ebira binabishati byakoze kwa gatano mwakovu achayi district henyini umupira gwatarika kunje munonga twagire sanu ngeri izoba achama na Ron chamano anaweza kawa Minister Bright Wabiraba Wakwata kandi kawa Clovis Raheza Dixon Eza Freebird Eza Master Teacher Apoto Yatema Batari kachi maruguni bakurigeza kwa Nikolaisa Honorable Byanyima Chief Folosio Yazara kunjumulonga Salva Ribashatu Batari Nikolaisa What a match! It's a winning match! Kandi tsakwatirogu no muzano kwa Kasameme Ebiro 30 kwa katano Omuru mugamba rwa Mpara. When you choose Vision Courier, we understand that your package is more than just a package. It's a birthday gift arriving on time, as promised. It's a business contract, starting off a new life-changing partnership. It's a much-needed home appliance that brings joy to everyone. It's you trusting us to get things done and done right. That's why we at Vision Courier work tirelessly to ensure that we deliver on our promise.
that no matter where you are in Uganda, we will deliver to you more than fast. Contact Vision Courier on 0800 166 789. Vision Courier, more than fast. twagaruka program nakadara turi aha TV West kandi tugasha inukse shamukaga. We are discussing service delivery obuhereza tino kutwakobaza mwene kubeye angune tuturaje obuhereza wabo kandi obuhereza nico kintu cyakwicira number 1 priority. Amazing imihanda mirungi amashanyarazi amarwaro amashomero amakorro imirimo ibi byona abo kuba ibi byona byabiro then chwa kweta standards of living ninga shemtura y'abantu neberije. And by the way tunguka yabero na necho bakweta tax base ni cyangwa now ihangana rukuraje abo kubantu bari n'abantu bari productive omukuru Ruvika akana ni Mario. Okay ukara kana ni kumarira kace otakufayo Ruvika bone kutahamu hata nani ngamba kintu cyamizi ndi kubagambira abakuturijize ngo mizi n'ikintu kikuru munonga because nito turi gushoma omu primary na kaiho no ko ngo water is life. Meaning that without water it is hard for you to have life. Mwana tukora hano reba ngo amizi agakuma myesi yona ngo it is life hati garugire mu bushubuzi bw'amani obuhereza tibwashirwe mu mizi because obushubuzi ni butano buhereza obushubuzi ni butano buhereza kora abinogira ngo kutunga mizi konka no banza warayibira online y'obushubuzi twazogambira abakora umumizi hati no bagiga bararangana umunashino rota umbitongore rya mizi no kukize sent hati ni kibane kimanisa ngo hati government tekireba bushu tekireba obuhereza bwa mizi nko buhereza nebureba nko buhereza bwo bushubuzi ka business omuteza program nanza nani bashobora ha mihanda imihanda habwakere nunji imihanda n'entindo nebintu birikogwa government omuntu wabuje to kubasa mwene ngo takubasa bintu engudo n'entindo iwe kubyekora iwe no kora ki no homushoro koko homushoro government bikora because nyokunko homushoro nyowe nakagere yaho mushoro mujurizi yaho mushoro omushoro gwitu kuba mwinji bagurundanira omupure emwe ningo mu kisero kimwe gutukorera ngudo ezitakwebasiza omugasho gw'ngudo no kugira ngo wana kuturagure motoka zitu zo kutambaza ebitwingire bibase ko mu katare juba immobility icyo twege kuturabira twarembaze y'amatungo gitu kuturabira twaraba rwiri twangwire kwikaye tukuza koga no baza kushanga umutawo no mu stay no tambura oeka hantu ngo rugudo rwako otambura oeka hantu ngo hatari urutindo kandi obwe twine abebembezi twine MP kandi ba MP abamani twine ba meya twine ba kazarazi twine ki hato yebuzo mu gwabo because ekindi kubagambira umutesa program obwerezo turi mutugambaho iwe tokabasa kubweyira omu government ahabwa kintu nutera karuru kugira ngo abitwaronda babo rutindo okuconnectinga ningo rusheke kuconnectinga ari government ebintu byarwo mu government bitambure mpora bijo mu mumiro yitu wala ninga rugudo gwa twamba nikibachi meza ngo MP takozere kiri kumara okutubanaho umparliament ngo rutindo ruzo mu budget yihanga wale baninga mbirwa roja twamba obeno mangu nakweni ko kizi okana nagamba rutindo gwa karugangamo okagamba ebizibe byo muri mbaraka sasuru
obeno mangwe zona ni leadership challenges habo kuba owetinisa minister wa finance takuza kurota kubyama akarota akamenya ngo abantu bakarwanga mu tubine rutindo it is a role of your representative. Thank you so much. It is a role of your leader okutwarira karyawe akajata abantu banje tibine muhanda abantu banje tibine ishomero abantu banje tibine amizi abantu banje tibine mashanyarazi n'abagine tigabo kugabasa ebe y'amashanyarazi mu tegesa program netebwe government yihanga konka bakatugira ngo ekitongole cya mwe kukira agenda ebe ni bakudishara hata ni nyenda kubuzi wose owawa amashanyarazi bagashazire bei bure bumeme yaberu nangwa bakande gasera gakabaga bagaru ayindi gambara bagashara umutawuni tune tugi every 2 days no uramugao every 1 day garugo hati ebwe nibwe buhereza obutishimwe batugamba after 40 years of leadership of NRM yebare omukuru byarugaba utuyire nangwa no muri leadership hatiwe right nabasagamba baje nguhizira menting natonzi hano ureba naje hatiwe yo muri leadership you supervise government programs ureba ahabwe incho buhereza oburiyo markwese baho warunda posters za byo mwese imbere entunguka mbantu ohereza ngora omukozi manya gamba manuje ebigambi byantu bakoza biyoreka ngo nabakozi ahabuhereza barubuhereza nothing else. We don't need to be relatives in leadership, we simply need to be workers. Abakozi tukakorera abantu full stop. Now eshonga yo buhereza niki? Is it because we don't have money? Is it because twenda kukorera abantu ninga nyine kwe tukozire ngo abantu tubakusima tubakubureba? Where is the problem? Bebari munonga mwana wanje umtebekanisa wa program nashemererwa habumura mugo wa leta izoberi ahabukuba matches no buturabena ubunani ntandika naboreka ngo aba NRM omubwiro buturiyo mukora structures zitu zikibina meaning that turiyo twetebenkanisiza akaruru akenkumi birabira na mukaga kugumiza mune mu yes kugumizamu no kwisa abantu buhereza rero ahabwe turiyo tukore icyo abantu bareno baronda bebembezi kugira ngo kuturabe tutire tukutireyo uri chairman witu uri kansara witu uri member wa parliament tukaba tukutireyo ngo twise obuhereza public service service delivery yo nakugisoma bantu ubundi obuhereza ebitu akutumire ninga ngecho wagama bakwandika habishani entunguka yabona korabe wahikiriye entunguka ekabe yawe wenka etabe yabona kandi wagizire mune yabona hatubwire ni bwobu abantu bari batandika kubihayo nyenda kubanza nasima government yitu generally ihangarita habwo kugira ngo rikikiriza ngo habeho akaruru abantu babase kuronda bebembezi abo kubebembera abo kubashyiso buhereza nyenda kubagambira ngo kihanga riyina kasente no burusources umunsi yona twikiriza ngo tizikabagaho zirukumara buri kizo bucona konka at least hina kasente akaruhu kandi akaruhu kiyebwa abanyayuganda through taxes umishoro kandi akasente ako kagaruka kija korora abantu no buturabe tukine hebizibu hati umwihanga eri abantu abaki kushanga ngo umuntu waburijo nashashura umushoro konka gure mwako mu treasury ekikumasa ngo aba gutakire mu treasury tino uko umushoro gukujja kuganyira umuntu waburijo. In fact nico kurebera government hatekataho ekahindura yatekaho okushashura umushoro mu byoma bitu bya karimagezi kushashura hasimu yawe eji ilograve na IRS kugira ngo esente w'abantu enda kushashura umushoro katugire mu trading license ozikwate okoze sesimu yawe bakwereho nakwereze namba yawe yo kushashuraho ushashure gugende aha account yihanga direct nikimanyisa ki ngo eze sente niza kwija zigaruke kora hateye umwebembeze umuntu njoro kumanya kushaka nizija kugaruka zikugasiri konkenye maho nobwo birano robuhereza butakwika abantu babire ne bashora umushoro guko agumwe gukoma hari ba parish chief ugundi gukoma ha magomborora mwe nugubura kwike gushemerwa niguza kugira ngo garuke gukorera abantu buhereza nambwe na hati nijumirira ijo isingiro hina abantu abutwaye tuza kwata kuteka umucome nyenda kubagambira ngo isingiro district ngumanye bunde byange bindo kubiri konka nintegadega mushimo kwa kiri country wide mutagaruka okukwata sente okushashura abakubashoroza umushoro mukabaha cash
na munonga keza trading license na nebindi oyine kuba no shashura hasimu yawe eze sente nibwo zikubazaza kuzayo zikakugasira tuyo tugambo obuhereza kashimanyi nico dukore obuhereza we ka kuzitakuriya because as tagarukire all the same hati nico ndikwenda kukoreka hino bwo kushanga turi tunenya government mute tukize buhereza kandi tutukuzura umuntu mugwitu nka citizens good citizens ushime kutera karuru ushime kwereza umushoro ukashanga biyono bikozire umushoro gotireyo gwaribwa bace tigwahikaye gushimirwa niguza ngugaruke kukugasira akarura kotire ubwo wagira ati nentunguka yabona yakore ntunguka yenko muntu mbona natandikira haco umushoro kugira ngo aha ubumwe umushoro niguribwa baba abahihi guremwa kwikayo ngoraze kushaka ashange gwashyireyo habe hakasende ko kureta ubuhereza ubundi ekiriyo nikiretera ubuhereza bwabura niki nititorana n'abebembezi batakumanya iki bashimira kwani bakora hati ngo mu bwirobo ihanga ryo nari mu budgeting process umwebembezi wawe shahezi yabana amanya kwebembera nibwo bwiro bwashimire kuba natayira offices zona ezakutekateka ngo cyari kwenda niyo kiri aha bwo mu turundana n'abebembezi batakumanya iki bashimira kwani bakora aremwa kuzayo hati bari mu budgeting process karabe kizibuce kirye cyamizi akatayira offices zirikora habya mizo mu bwiro bakayincludinga mechicho ikaki mu budget bantu baza kugikora ukashanga baza kushohoza bashoza ngo tuzakora amizi gakamubizi tawuni kanso we naye nango bari arinde bateke mwaga yindi gomboro bateke mwaga yindi constituency rero abone kwerezo mukona tatishana no witu katitine mizi no that is mwe naba mwete bakumanya process yibakurabiramo okuza kufuna ubuhereza ebyari kwendo mwanya nico kurebera hino bwo kushanga hino kushanga irwaruro rije ninge cyanga kirimo imihanda mirungi kirimo amarwaruro kirimo amashomero gare nigombekwa ukiza no mu kindi kicweka hashanga ubona amashomero tigakabagayo nenguto tizikabagayo nikimanyisa ngo mwebembeze mu kicwekecho akamanyo ko bari kushaka yaza yo yashaka mwene cyo tokachita ahihanga ryona nguri buzire kure imihanda buzire mu kicweka cyawe cyonga nico bakuteraho na nabebembezi mwene kimwe kikuretera ubuhereza bwabura nituronda abebembezi babi turunda abebembezi batakumanye kibashimira kwani bakora amanyati no kugena kashita mu parliament rero abo kutensa bakatensa bagira ngo abo kwereza umukona bakushembeki na wakereza kumbe cyari yo nashemba tayine ho kakwati abo wetine kiba kuzaganyirwa nyenda kushabana mbwe na munonge mwabembeza abagizira umugisha abaryo mu ntebezo bwebembezi banzo manye ekizibe kiryo mu kicweka cyawe nikiyo ahabwe nkinogera ngo sente nyingi basito mu ntindo iyo wawe tine na hamwe aho kutorutine waba no hajana urukurebera habizibu na munonge biri umwanya gwawe matches no bwo araburi kubori LC5 cancer representing certain sub county Waika district no ba district councillor representing a district yona matches no bwo araburi MP urukujokera constituency yawe urukiko mu ihanga parliament ukaba MP aharure ngo okakikirira ihanga ryona konko y'inabantu abakwira karo meaning that mwaba muri muzakuronda priorities kugira ngo umugwiro obu esente nyingi tuziteka washanga ngo mucyanga cyawe amashanyarazi ni make ebicweke bingiti byine amashanyarazi iyo shimiro kwano giro to mugwiro obu esente nyingi tuziteka ku mashanyarazi aha kwano manko barasto mu mashanyarazi niwe bicweke bitine amashanyarazi hati byaza kufuna amagizeki amashanyarazi so obumwe nituronda bebemeza batari kumanya ekibashimiro kubandi bagira bata ne bakora kandi abantu ekinyenda kucita harimo abatezi bakaruru tujire twayebwa twamanya ngo twine kuronda eki owo kitinisa ya kigamba hoje bright muhumuza ngo ni twabantu akaruru okuturetera services ziri public services zikurwo mu government zitari services zikurwo mu shaho yito namwe no washango yine member wa parliament oyine chairman wa district oyine councillor we na kugira ngo obuhereza tiburuho mwene cyari kwenda gukora na ndakora umusha hoye akakukorera iki nikimanyisa ngo gutarabasize kushaka ashemere kuba nakoze samagezi akaza kurobinga akakoze sa sente eza government ukwisobuhereza aha bwo kuba n'ubuyo kujanaza kubihabiha aha mezi gakucekanisa akutereho karuvatisha konga kuyo kurobingiro mu government bakaresire sente zikutaho karuvatise nunge mpango zikakora n'umuhanda wo gukatebenka mbwene nikimanyisa
abingi tugendira hakase kandi eshi tumire twa matunda bembezi babi batakutugasera no kugira ngo amisho gitu tugatira tusente tutumunga uri akari kuyija ni ono banoreba no kubasa atari kubasa konga yakwe 15 je tumwe no bwampire 15 kan kwakaru oba watunda uruguto ryo rurungi oba watundirwa rurungi oba watundisha mero rurungi rero bire biceke binde byaronzire jyakaruru ebyatire jyakaruru karundo mwebembezi mu runjoro sha urukunde cyanga cyabo wagenda bashakire bindi ukibano utamburo mihando kiko wabuje utashubutika twarunzire nabo bakaro nabwo nkite tutine mihanda abwo nkitine marwaro abwo nkitine mashume ninyenda okubagambire kinde kituma buhereza butayika munongo mu bantu abamwe bakwebuza habataka babo stakeholder engagement involvement community engagement ningash involvement okumanya services zibashimirwa nibitaga echaburabura complete kushanga ngo muntu iwe ko waburiyo ko bakwira karuru waza Kampala waturaye to kumanya ahacanga cyawe cyo kujwekera nibetenga cyo mu bwiro abataka hino bwo kusubwira ukabakikisa uruciko ukabagira utumucanga cyite ntutetenga ki ukabagira uti nani ntekateka kurete ki ni mukireba muta wagamba stakeholders and community engagement. Yes, maybe chinaga kwate n'ishitire ntureba hati. Yes, some people are like ahabwencha abantu abari barwana kurabya match n'iki kuri yo mu parliament Kampala batagaruka ground bakatwebuza ko cyo bari bakora bachikorira. Yes, what is our view in yes this? So mbweno butabuza habantu iwe community yawe echo riyo noza kutwara mu parliament ekikutumire ewe hati manyiwe you are in fact twaza no mu democracy hatwine direct democracy na indirect democracy. Indirect democracy abantu nibakuronda ngo obiteka teko byabo obe niyo wabise n'ubukwa batagire yobona kuchika mbwenu how have you represented them indirectly iwe byo rukwenda kutwarayo obyihirenka ahabwe kino nda kugira ngo batkorera rutindo uwitu tutine yaho kurabyo rutindo ahabwe kino nda kugira mon kushanga umuntu ocyori yo notensa tikine kakwate na numwanya ugoro kugirota ugoro kurugama uti mutugurire obwato sente tuziteke omukugura obwato obwo kutambara hamizi omuconstituency yawe tarimo nenyanja nemo mwene kubaraheze kubugura owawo mu constituency neja kubuta obwato nibutamburira hitaka nikimanyisa ki ngutwine kubanza kumanya ebizibu bye cyanga kitu nibiye mwene tukabitwara yo tutakuri nico kimwe kiriyo kireta ebizibu nikituma buhereza bwacumbagera namwe munyikirize nsime uwe kitini Saron turahi shente ku Wisingiro district ahabo kuba ministry yankwasize y'ibyo bwegesi tukashitamo twagira ngo mwena kasente twantukora budget reka mani mingi twina amashomero muri Wisingiro district agokahokena no kugehakana kwikaka shomero ukareba nikasha kubi ukagira cyana kati Wisingiro district mwene tukikiriza twagira ngo reka mu myaka yitweta neji turebe ngo bushomero ubwo bwona burukubi twagenda tubukwata aho tutanike kubugombeka emyaka 5 yaza kwa nka 80% yo bushomero burukubi tube twabutererize twayembekire bizimbe twatire mutarazo nyenda kumusima tukakikiriza naho kandi twakiteko mu nkora namwe nyenda kubagambira yes nyenda kubagambira hata amashomero gutukombe ko muri Wisingiro district tukutamusimete yaburije hati wazo mushomero waza nkabuhungura tukajombeka twata mutarazo waza murema ejeriyo mu rubugango tandukanso tukajombeka twagita mutarazo waza nyakakona hana rwendezi waza kagarama waza kabatangare waza hansi rwa murunga waza katanzi waza nyabushenyi waza higuru ari buhungiro demo waza rwambaga okaza rwanje ubwo bushomero kaboneka zona amashomero ago ntarazo nitugakora tutamutarazo tutihikame desks zone ziri kwetagisa mwene buri kimwe tukitamu na offices twagira ngo twaza kombeka latrine ntegwa kujombekera standard mwene kimanyisa ki oyine kandi nico ndikusimira abataka abamuhira Karuro kitini Saron akabagira ati mpaka rurukawe nkore ko mugashogwa tebaraka muhire habwa sene mwene twatitamagira ati abantu boku nituza kuboneza kubakorera ki kabampira Karunta bahire sene ekiri kutuma yateka teke byo kugira ngo bakakama hatine kibamuburiza bagira ngo ije tukorere mwene bamubanje konkimwe ni mugenda
mukibani mutera karuru umuntu mugiro tshana yija kwika utandika kumworeka ha mumiro ekikumanyisa naza kumanya ngo iwe kizibu cyawe no mugizireke no mumiro naza kukwereza ako mumiro umuhereza karuru agenda yebiyamire kwareba nagaruka kwenda kandi ariyagaruka rukumango ekizibu cyawe nakagizireke nakamiro arije waza kwereza umukono kumubuzo tkonkora uguto rwituka rwafira gatatu murekere mutakaburize bibuzo tubanze tunywe ninga tubanze tuganire ngo tubanze tunywe hati yaheza kubahereza mukanywa ibibuzo ni mubuze ebyo kumudoviko icyo yo no gamba nawe ensonga zo no kugugume nozitekerana uri no yorega nguzamuhawe abatezi bakaruru nabo babasa kuremesa buhereza munonga iwo mutezi wakaruru no basa kutuma buhereza batabukuretera kurugirira umutekateka yawe icyo kubuza umuntu nicyo kwereza hati nije nkuretire ninyenda kuretera nyenda kushomesa umwana wawe mu primary ningo musenge wakatete katwasuming ngo turyaho muste aha hati kuija nahikaho nyowe ndi member wa parliament ninga ndi meya w'ikibuga ninga ndi umwanya ogwe nkababuza nti tukoreki abantu mukagira ngo konka ngo birobuzire ngo banzo tuteke mico kunywa mutangambire rutindo nimbaza bakoreki mu kugira muta ekimwambuza konka mwaro ndana mukagira ngo ebyo kunywa byo turi kubyenda iki kindi turi kucenda tukakuteka yo mutwenda ngo tukorera mbweno hakore wawe tahakoze utagaruka mu misho gitu kugira cyo watubuza ubwo mwe bembezi natekwa gukora bikena bingi nobwe nararata byamiri narebeka ngo ubwo mwanya yagukora konka yagaruka muhereza karunga yisha kagira ati mutore emitwari 10 buje bagane ngo ni cyeco no cenge naje guma nakorecho na muntu nabategeka imyaka 20 ni mubuze bintu nkabitane byabakore nibibaburira kandi yagaruka numugaruka mukamuhereza ahubwo kimukwenda nakimana viewers abareba bari no batureba bacetegereza je munonga ngo hari abantu waza leta kengesibwa na wanu utana kwezima bajya tukumbasa but the real achievements wabuze utakozereki ugambira abantu utunoreba bunija awire myaka 10 turi muri 15 turi muri 2 mbwenu ngashanga rechi ngakimaraho ngashanga hechi ngakimaraho akati noreba in lifetime usheme kubano ine byo kurwana nabyo kongo kagumano yoreka abantu overtime orukujyo techi ngacheza hati ndiyari yeki echi ngache prem 7 normally says ngo bwaija ka rwendwara izabenzita mundu samuha wachibana gamba akujya mbweneji tizachita kandi ukirabya amamishore zitari nzita mwene umuntu wena asheme koreka atechi gacheza. I can tell you they are leaders in power now. But you muntebe zabo tekutengesa. Taine chintu chone chawaza kuja tinkashanga ichi na chimara. They are untouchable. Now awaho I tend to agree with you. Which is sometimes needwe abatezi. Hakwano shanga are infallible. The word infallibility means that somebody is so arhore mbwenu. Na wano mbwenu no ndakukumwira guza. Bakumukwataho tubakumugambaho tubakunota mutenzya ariyaho hata rho chini munywano wanje yachicommentingaho nichikwata byo bwegisi ahabwe ncha amashomero ga private nigakora kurunji kusinga ga primary aga public aga government mwene nacho pate emwe ya side ya government kongeri kusinga yo bwinje ya abataka how hati nicho naza kushobora government mu ishomero rya primary ningeri ya secondary ne kwata eyombeka hebizimbe yaza kutahe kizimbe eshashura abashomesa egaruka eteka yiba kweta UPE capitation grant mu primary mu secondary eteka mu USE capitation grant kongani kikutangaza umuzire we umurumugwe nabari wo kutekaho entanda ebitabo nangwa hatine nakasenda kuba kubongeraho bakashashura kuba kushitama no shanga kwishomero neri ya government konka abantu bashashure mitware 2 abantu bashashure umutwaro kurugiro ko bakore nchiko zabo bakatenza konga ni kikutangaza omuziri nabasa koreka ngo nasindiko mwana ishomero mukasheshe shayi 12 atamuhereza nangwa n'ikijiko kimwe cyemeri umwana siba yishomero neja agaruke omumwebazo atakariri ahendera ruwire na arusaza rero atanga ku expecting umwana we yakora kubi ato mwana wo ishomero rya hariya umwana akozire yashemba kongo wa private hariya
we akozirege okabose utakoze se kigezo umwana uyinejara nano hagire ngo bakore kigezo kiri kushana ngo rero ngo yasingura iyo hagire kire n'abatakumugurira wagire no kushemba ohagire no kushemba how ono wayusoka ateka right nanda ku distract wamanya bya bakushomera no kuba no shanga ekitabo umwana ekitabo umwana wa P5 acyakwate ekitabo nakishara mu kabiri ningana n'ubutakigera notice ze wamuza notice ezakoze konkano inangwa akore ebirukushana nebyo riyo mwana bakwereze bitabo bakahereza ubucumu yagira ati senti bakamuhereza mwe no shanga umwe ibimo turi kubyeyitira tukabiteka hasa ya government ahe kuje karemera no shanga ngo shaka ahe kuremera ekizibe cye ino mashomero ngakore kirekanye yes it is okay aho kubana urebe isitoro tugambaho okusoma kimwe mu gumuzire bunga kandi embera y'uboro tanga umuziro ufukamira ati mwe elizoni sha mukama ndeto ngoro ni pani ngetaga waza kurebe shara z'abazire bintu bakushoma buri zo eze shara zona zirangu hora to yamba embere yindi mekahinduka eze shara zona mwe nawe omuzire nabagereza obundi bigireki byanje kandi twamanya ngo okushoma it is a human right it is inherent omwana ashemere kushoma we takwenda kumanya umuzire we takwenda kumanya cyo wakazarwa yazarwa no mwisoshe mubona ashoma hati yo government ezakare kuko na government zikaza mu uniform zimuhe bitabo zimuho bucumu abashomeza zibashashura eje yanyu etakwenda kumurisi kumuhana ngo n'ekikobo cyo buhunga etakwenda kumuhereza parizi etakwenda kumuhereza kitabo etakumaka cumu etakumwa n'abashomeza ishomero tibaruho rero kajoti no muzire ono wo muzire we umuzire wakabantu muzire we bari icyo wagamba ni buying a house certain percentage to some extent konganye ndakugambira no manyamutuyi n'abazire uko mu byaro abi n'abana babo bashomere ukashanga intasa yerinke konka rundi je muzire we na yayenda biyo mwizo bananywa B5 konka abana bibona hatariho no muri yishomero mbwena hati na wogwe breve no gitaha government line tubaza ujumu mbwena hati chini kwenda kugambira neci ejo chini kwenda kugambira ejo utasano kugambira neci utagumize mecho ni cha government government inumuruka hati manyaburi every training center erimuka police post sharano nango eri hoja manesi wanu ngo wabo ine rero bagere ngo abana bo bajya utuba kushoma that should be done by the government. Yes. To follow up. Actually, in Namnonga, in a situation where you have established schools, amashomero garo, because amashomero garo, gayupi, mazmara to kurona amashomero gajuti contact gare. Rebasa kubatire byukweta. Ogwire. Government sheme following up, abana batakushoma naba. Okay, reka kubuze. Hati government ya imbike bizimbe. Ririwe bizimbe centimeters rushoroza tugine kambizi maybe na nokweri ijo ni primary school ninga katugire yataga bashomesa 10 ubundi government tiraba bashomesa kamushanga ubundi abandi bashatu abazini bakubashasho konka washanga ngo muziri tiya hereza mwana ibitabo tiya mukomera tanda wacetegereza mweno obutaha mwana wawe mere nabwe government eje kukoma aceka akimanyeta ngo uwo mwana wawe tumuhire mere mwene nyenda mutwange twikirize ngo government aha education aha byo bwegese eyine responsibilities zo kutaho ishomero rikabo ekashashura abashomesa rero niwe n'abantu abatakushoma hati yenda kwereza example uwito kamubizi hariho mushija abira ricyamanero situ akakwata abazira babire bangire kushashura school fees bakabe no community school bazo muri kigo bagira ngo ora abatashashwire school fees nituza kwikiriza nangu tumute bakorana bayiro tumusibe no manyangwa bari batakushashura abasibire konga kubagira kutera ko bagize ngwe ni buryo mwinazi iburyo mwinazi nakarute bakamuhira it's okay mwe mukimanyisa ngo aba abazirabo they are to blame. There is a reason between populism and doing what is right. Na basaba yakoze iki kintu baratsinge kanga what he did was right
because bakakikizana konganye nakugambira ngo government you see I've been around for a long time ninyijuka jobwire nikare mnonga awozi nkani ko mupiwa umwishomero nabendo ahinkuruga witumirama ariho umuntu I can quote him but I don't want to use his name akariyo peace 7 ikere ka first time atu war mukuru twumurari ngo kuzire yayanga ishomero yarire kwanga ishomero yastama honke sandi bicyamanya ngo nankarugiremo abazire bageza kugamba byayanga abazire bo bwirobwe na government zo bwirobwe nikareho basta bajyanga umwana nayanga atishomero bagenda bamureta ako bwirobwe akaro committee keze zumuhereze kuronda hariho defense hariho kibayironda bakandi bakora abo bari nyuni ndebe bakandi bakora abatinga mayano hura no bintu bukiko ngakakiko to kabona ebihandiko byona none oro umuntu omwe bibuza akakiko kakakari akashi now barondo umwana ogwe ayi bamuhire akarare bamutayishomero bamutera public bamujyango wabo dawenda kushoma uruge mu kumayahorazi yashoma yakicamushanga kurungi kandi yaheza he's one of the responsible Ugandans hata bari hatko kwemerera wayemerera wagumana kwa education wagitamuzire because some people prefer than education nalo byatumye bebise unyoka na yebise barayigurende ngari kubaza kwashomesa nienda ngo chikwa ate chindi kutera brema muziri kunde cyo watanga story watekereza umuziri niwe ya initiating echo kujya tumana yagire kushoma mara wabata shinshye nahati ndakugambira nizobere umuziri kujya tumana yagire kushoma ni nawo mukore ki government ni chiko kandi umuziri kugira ati nyowe kantarashomire mbiriki ahabwo kuba tukabasa kuba oriyo mwebembeze hariho mwana nko gunayenda kushoma nangwa nakasente kabuziri ukabora kumushomesa ukaza kwiruka hariyo uwo muziri watakwenda ngo azeno kushoma ekindi kwanda kushaba abazire neki ekindi kwanda kushaba abazire hari habazire hatimwa abamanyire ngo ukushoma ni kikuru hariho nabazira bakugira ngo ukushoma tinyine nakwe kakwate konki wamanyire ngo ukushoma ni kikuru niyenda ngo hati tuhindure mu mind set y'abana bitu ningani twabazire tubahindure nico kureba na government gerizo riyo negezeho kuhindura curriculum education curriculum kugira ngo abana ibi barabintu bashoma babase kukwata hands on skills ze zari he muzigaruke zimuyambe nyencyakare ekindi kubashaba no kugira ngo ekinture ni kigamba kandi cyagumana ikigamba mureke kushomesa abana ngo shomesa umwana ngo aze kurunda umurimo tufeye kugira ngo tushomesa abana umuteke mu mind ye kugira ngo kora ashome ibyo rashome kozesa amagezago okuriyetinga umurimo oye kuriyetingira umurimo nicumanyisa ngo umurimo gwa gukuriyetinga noja improving aho nabandi ahabwo kuba emirimo hata abantu bona ko barayigukira kushoma ngo kushoma ni kurungi nituza kushoma twena ushanga amarwara gutwine abashaha barimo bakumara kandi abandi bakiriyo bashomera ubushaho aga government nicumanyisa ngwiwo umwana wawe kuyo kushoma ukagira mind yo kugira ngo sente zimbere ni mutamari kushoma ubushaho yashohora doctor na ikirizibwa kuri y'irwarire riye ko muntu ukakwata sente hato bwiro buyamara kushoma ukamusetingira irwarira nangwa no yatandika kora akongereraho ubwo mwana natandika gukora sente nyingi izi kusinge ziyo kugira ikora umwirwarire ry'abandi n'ingeri ya government kandi agaruka kozese hona nabandi nico mayisa bwo kuboshomisa abana akabasha tubona bari yabashaho wawe inemo muzarisi oyinemo laboratory technician oyinemo na enrolled ba midwife ba nurse no basa kushangare ryirwaro rya family abarimo bari abana bawe na nabana bo mu rubashe mu kuba employing kora ashome byesente jeza hozo ko abanywani bajya bamanyirire byesente bakore ko kubasa kutandika ko company yo gukora sente ushanga iyo mwana uriwo mukama wayo kandi uri kubimanya uri kubikugukamo then imwe bari kuremwa kutwara abana amashomero ubundi akasende kakuburura to kubasa ko mutumusi mu O level na A level na university bateye ko mu byemukono umwana ubwo nabasa kuba inamagezi mingi munonga ayinaga kirasi na nago mu mukono ye hate byarashomye nyinshi akarene bibasa kumugasira eka yawe beho egumeho ureke kutera umundi ushanga utakutera government amabare ngute kwire mu rumo kandi umurimo uri kubasaniye kugwe kuri yitinge mwe na hate byo bwegese twaturiye habyo bwegese reka government kuri umurimo gwayo
ni mu foundation bode mukoro umurimo gwanyu ni mabazire mukoro umurimo gwanyu na no mwana yaza ishomera kuri umurimo gwo kumekinga shwangu kore batero buhereza yabo kozesa yawe njoyinga nibwo turabase kutungura kurungi ihanga ryitu yabari mnonga. Thank you so much umukuru byaruka. Then akantu kacake na irabwamba Heres tukine buzibu umwana wanje gwo yakigamba ho kake umubyamarwaro government riyo negeza ho munonga okusetinga Heres center 3 in each sub county nobwe mu myanya ezitakashikiremo kongani yenda kubagambira ngo tukine ikizibu cha population kubanye panga namwe nukabisinjire tushaba ngo tufune district hospital aha bwenje turi bamwe mu bakongestinga ejimbara regional referral hospital kunogira ngo tuyine yo karufaro nka district hospital isingiro abacara bito bakuzara te bakijire bakazo mu rufaro owarugo bani rukongero bani bano kuzabushenyi okashanga nawe yabuganiraho baba bingi incimanyisa ngo tuyine kufa yatinka government tukareba ngo omu regions omu districts zona twata mu district hospitals omu every sub county ngo kutuyine police kugira ngo sub county egire government aided government health center 3 nichimanyisa ngo embazi ntuza kushanga yaguma meri kumara ahubwo noza nko mu bya oshanga tuyine ka health center 2 health center 2 wazo mu ba medical store wazo kuba kubahe embazi okuba kusapurayinga embazi no shanga embazi bakubaherezo mu kwota yo kore myaka emyezi 3 abantu bo mu cyanga eco umusandi 2 ningo mu kwezi kumwe ne bagikozesa ehwaho ekiri kumanyisa ngo ba DHOs tuyine kora research eri kumara na nitobe mbeze bebyanga tukamanya ngo umwe hino kugira ngo imbaza abashawuni bagiguza batagigurize ushanga ugira ngo akarwaro kakiri ya harevo ya hanze ni ka health center 2 utahembazi yo kumara imyezi 3 maro kwezi kumwe umuntu yazo mu kwezi kwa kabiri na panado na aspirin ebura no mbazo go mucyo go mushija gwa burijo gose nagwe gubura mwene kabene ngira ngo tufe hati umu health tongere mwaka cent to upgrading health center 2 ziza health center 3 rero mu district nkeje yisingiro hati nkisingiro tuyine mpunje mitwara 23 in fact ateze zizire za Kongo baron baza kutwa statistics siziri bari burizo banhazo basi nki 12 ekikuma saturon turumbo mitwaro nka 30 hati nichimanyisa ngo amarwara ugashime kwani gatebwa mamani nkarwe ku buhere center 4 ikaba district hospital abantu bija kunumbarira kukongestinga mbaro regional referral hospital bakagumisinjo aboko bakagumo rero bari yaho mu center bakabano bo bakoze sirwara rero ukashanga ngo nembazi uwije bakuza kwandikira mbazi ngo ze kugugura hero ushanga ubundi guruhumwe rwaro konga barete mbazi bakagiriro umukwezi kumwe myezi 3 nico kurebera no ikayirwaro bakugira ngo mbazo go rukwendo go kuteka mu rwiro wawe zabugura hero zabugura hero. Thank you so much. Of course twena twikiriza ngo buhereza ngo itagwa mu program age kandi tuganira uko buhereza ukambantu cyo kusigaza intunguka y'abantu nyuma. Actually you can't talk about development minus service delivery. You cannot. So twikiriza na twena bonsha twana niyo na turebo ngo mukureto buhereza bwahika abantu umukorerere ntunguka each of us has a duty to pray buri yomo muri twikirizana abo ka government lefateka yishomero kuko rero negira eteka amarwaro kuko bareno babishobora ngo hati umuga gwawe ni akubiyo ino mwuga ngo muzira umwana umujwe umwana no murisa umwana no mutwara yishomero nogire bi wakora then ishomero kuri retaro buza government abo umuntu tuza kweyomekira ishomero tuza kweyomekira waro to ngo bright yagana government kiyo kweza gukora umurimo gwayo no muntu akora ugwe tureke kuremwe imirimo yitu tukabanza government but what I was saying the other time nani kugira ngo government asheme kusigara ne checking osheme gukora umurimo gwawo konga kore no basa kuremwa gukora because humans are naturally stubborn ninga gwenda gukora ku government ku checking eje nguru nangwe cyo na no marwaro nikikora no manyanguru no shanga haro health center 2 hari ninga health center 3 umuntu agiro mu rwiro muka agume na mupakire bishaka arembero muka yahika kwenda kubura kugamba bagiro konka no manya ibishakana no kushaba byayanga katumutwara hirwaro bamutwara hari hinko kufa so na to yahikaho akafa ahago kugira ngo yaba yarembere yahwireyo nabwo bagira konka government ege hatejo breme kabire ryahari yo go mujanja government yatahirwaro wahura washashashashamo jendo ze kwekireza yata hwishomero iyo wabo ino mwana twara yo mwana ze kugira ata
turiyo ntushaba ngo ni cecu aturukushaba ngo government bire mu complacent complacency means arwa heta kukoreke kubene koreka gayaramu eri that monitoring eye yo kumanyeti haru ishomero mbere ishomero egirujo ne yirirumu ningashe cwekeke harimo abantu bakwingana kandi bingi n'abantu bata kandi bingi abo kuba demographically n'abashija bato n'abakazi bato binabana kashishomero kartine bana government should find out abana abo basomera sometimes abana kushanga let me tell you statistics show ngutwine abana bingi abatakushoma you know baza kuba no tomekira amashomero but arengo rwa primary watunga figures izabana bo kumuruka bakuzo mu ishomero P1 okazi following okareba abana bo kuhendera P7 nibaba bace oyebuza abandi bakazi then okazi following awaza kwika university abo bantu bagenda no baza the government has to come in echo kujya tuombekira amashomero thank you so much ko gombekire abagashomera mbarahi aba batakushoma nibo ngama ngo eba following ekora umurumo gwa government no bushoborozi bokanga burumuzire atakwenda cooperating ngo mbintu kwatene hati let me tell you nico bona atandikira handi nico wareba natandicyo ndi kuteka blame aha area leaders those local leaders hariho policies already ziruwe zitakwetaga ngo banze korana bayiro zo zitugiriho konkimwe abebembeza becicweka mukozireho ki no manyangu no shanga ishomero rya primary ririyo mu muruka kansara wo muruka ategeke myaka etaneho atakaza kayishomero ryo kurambura no manyangu nabari hishomero ningirwaro ryo mu constituency konka MP uwo mwanyogo takazagaho kureba abarwire nibabaragurura bata nicimanyisa wabo ryo mwebembezi murungi okabere nokora spot check sotabagambire no kubagambira okahikaho kareba abarwira babaruho bari buri mabajanje babata abashaho abaruhono bangahe aha bo mu tugenda tubureminga abantu ngo ibarore habashaho mukara kunga ko kuzaho ushanga abashaho abarwino bakora bari bashatu mwe ni wo mwebembezi wo kicweka kansara wumuruka uyirwaroreremo chairman we gomborora ahirwarorere sub county chief parish chief those administrators okozireho ki no yenda ngo government ruge president Museveni ningo ndijo muntu minister we bwegese aje kureba irwaroro ryo wanyu nico kurebera nico natanje kugira ngo no shange kimwe kicweka amashobero garo ni gatambaraje amarwaro ni gatambaraje okizo mu kindi hashongo nebyo tubiru mbwe nabebembezi twinde kwe checking na nimwe abakutera kari umushemero ku checking abebembezi banyu iwo mwebembezi wanyu yarabesere ryaro mu rukiko ngo abuze bizubu byanyu umwebembezi wanyu yaratayire ryarahirwaro ryanyu ahishomero ryanyu yaba naritaya irakamanye bizube biruhu nangwa cyabasika once in parents meeting akija akazo mu rukiko rw'abaziri akareba nebiruhu nikimanyisa ngo naje kutwara ebizibe bimwe hati namwe kuba example Isingiro district turi kurutingira abashomesa igana tuyina amashomero igana 9 na mukaga of course tuyina amashomero agatwire gatine bashomesa konka hina bembeza abere bakira kuje mu offices zitu mazima tuyine bashomesa ekikumanyisa ngo abantu baza kwereza abashomesa no banzohereza ubwo tuyire nagera okay thank you so ekikumanyisa ngo mwebeza ubwo tuyire atakwija kubuza abashomesa no banoteka ngo uko bintu bigizire bitebe nkini thank you ekiyana amanisa mwategereza so abebembeza bahaguraho mufeyo okucikera abantu banyu na namashaza okushangishaza nawe nkangamike Isingiro mu bantu ko mukoro bano magambirira ibintu biwanyu timumanya but when you are talking umuntu na believing ngusana mbwenu mu role model kungana boy it is not shocking mutwenu mba number 1 kunga wa comparing districts sezindi ariho kubuzo te egira chairman egira chi nabyo bikakushobera Bright Muhumuza we are still discussing service delivery which is major in our life magaragitu obuhereza nekintu ekikudetermininga by the way ako bwaterera umucweka n'abantu rubeshuka nabana kugizire ngo mani mingi tugateka habente ebyo ebitari kubata kwekorera nk'abantu buntu itwe nk'abantu obuhereza nisbaje besa ngo ubuhereza wachifuta naje okutundeba nolangu nekindi kimwe kwikaho ekiwata kuvata kwaiseho
tukangurire icupa ya bia ukanyangwa wampa ubuhereza ningiye gurira nananda jiguzire tachinyiri it is okay life continues tukangurire suwani y'umuceri nkabaka koboko witu rero kangira ngo wampa ubuhereza nibabaho umuceri Ito nuba gutekera n'ingano mbisi. Rero bateka abantu abakazi bamana aho beje bateka imiceri za pra ono turabuje gaceka na nyunyara karwe mana nyaro akaruga na kampara ije gaceka kwa bantu umuceri turaburiho hatobwe tukaje tobu n'ubuhereza uti government yakora twabantu tugamba ubuhereza ntumayisa ebintu ebyo iwe ebyo tari kwebasiza nakachi ebiri kogwa government echo kurebero cyanjo nanakibahiri nabanagize ngo n'umuntu wa government habuhereza ukureka ngo amashomero gitu gombekirwe gana amashomero barakumara abana bitu batunga cyamushana ishomero n'umuntu wa government kurisa abana cyamushana nakatu kacye munonga bakabuhereza pads abana babici bakatunga za pads mwari kubara government kwere basagura kondo muzi kandi waza kushambana nukitegatekaho nubo wakuzire ori na senti konga bakwa kondo muyabusha kasho muchiwe urukubata kuza umunshonga atagesire kandi shonga yote kubanza yakubuza yawe ine senti yote ine senti so priority yabembezi ibitu eshime kuba neza abintebyo ebitari kwebasizitu ngabantu omuteza program priority eshime kugendera kimwe ekabanza yatunga mecho bakweta a scale of the most pressing needs, a scale of wants. Then the most pressing needs bakaziteka a top. The least pressing needs bakamanizishuma mpora. For example, turukubata kunjira ngo Uganda twakwata billion igana twaziteka umukore motoka kandi obu twino umwana gwitu kiguza kilo mutwara kumare cweka ntwinga muhogo twinga mu Uganda bayida sasa ngira ngo nitukizeyo muhogo munsi muhogo twinga tukabata ku exportinga aboko twine byoma byo kubata ku gitambo tindo kugira ngo tize bakujikezo mu katarekensi yona ojuka ngo tukantwinga obushaza hato bushaza bwantondora nitubwiha Canada emicungwa nitugipotinga abajiro mu supermarket emicungwe je yero ntugiha Egypt bakutureba amiza gere koresa mu kinge emicungwe ejo negiho mu Uganda omugero kuba kufeta River Nile abantu natuyamiza bagatwara Egypt bamara kushere bingo yabo babigaruza hano umucungo kumwe tugure kumishatu engumina mu supermarket. So government omushana ashaka kubuza kigamba government where are you no kwa tuta billion urukumi ninga billion igano kasteko mu kukora ibintu bitakutugasira ngo nikayora basi rero ukarema kwa descend ukasteko mu irrigation tutinamizi gabusha gogoza kutunga irrigation scheme nortaro omuteza programu yamagara manya government no yakora ibintu binanyonga ekatukora amagara gitu nkarwara nkaraguza nyine munywaro wanje muramuzarugire kufa aho muri umusingi buri sande abinakorese mbazi ya miliyoni mushawe n'ecweka mwero kiyakubari weje ezo sento kazibona so ebintu ebyo harimo companies zikora fake products nizijama television za radio ziranga zikiranga taro ekitongole kikurugayo kikagira ngwe nkawagira ngo nokoreki nubazo takugira ngo nutambakaza nubazo kuwomerera radio kagira ngo nutamba na sirimu ngo nutamba neke ngo nutamba kandi umuntu yabura ngo ikintu nikitamba kiri amagara umuntu naza kukigura instead kimwongera obusasi yikiriza mu government ebintu biri kutsasa tebitira hamani amagara okushoma kwa bana bitu amizi go kunywa amiza go kureba then production ekiba kweta value addition ninga na production na industrialization teka abaza kuba utine mashanyarazi gari kumara
hatiya niryo tushemeye kuba tugamba abwaca amashanyarazi tutagina habwaci nyonganye nyina ka factory gukora za blocks no manyangunisha shura emitwaro 9 na miliyoni emwe n'ecweka abwa two sites ngwe almost miliyoni 3 buri kwezi z'amashanyarazi amashanyarazi gonga kuzagataho nibakwiyo miliyoni 16 ga 3 phase nakejereho naka transformer ngukunga washa ba 3 phase ngo shuro miliyoni 16 hato umuntu uza kutandika wa mu miliyoni 16 na aratandika ata so ebyo nibyo bitukugamba agwaye ngo umuntu kucyebasiza government ne yikukibasa transformer gwaza kuti ahindi amashanyarazi nigarabo ngataro transformer miliyoni 16 nuziye miliyoni 16 tumutwara kwa dorogo nugwiye so turon tugamba government ne basa takora ibintu ebyo ebitari kwebasiza kabantu rundo haza government ne bata kubikora yabe twatu nabe abafrecho kwa barundi dorofiko wagambe kigambo kimwe cyo kweta stakeholder engagement meetings by leaders. I can tell you ngukurgaturona ba MPs taro MP nomwe orahiri batire umukanso yambarara taro hona M1 taro member parliament nomwe oragire umukanso kurikize bitekateko bya bakazaraze na abakala no muwaka plan ya kanso ijoka hurra ngo budget yanga bakabaji basinjire bagihereze ko nke sande ngo budget niyo yashora umukando rutino kwa gatete barutam omu cabinet katarara beremu omu budget committee katarara beremu ko nka final budget gwe gwaza muruta baza kujya bagwiyo hado muntu atugira ati numanya ye mugumisirize nibaza kuruteko ko mu supplementary twaje supplementary ishatu naturuka rebekaga tinai naruhurire nyomwe yabazo I think nyomwazo no yes nyomwe yabazo all the other day I think on Saturday nibwo parliament bene marira umubite bina kwate na budget ni man no cyecho no shumanya hadi budget bekanise hadi bagisigize kujishoma mwene kujishomera igihanga tindi hurire member parliament ogwa na janga rureta timu hure na gamba to ortindo kwanje bagatete kamutaru gambo hadi ebyo kaje bakarukora batabakarte byapa kongana bwe makatete tukizi bushambara chonga kandi nabwe tukugira mu marara ko leta tungortindo ngwe bishweke mine bya ebyihanga ngubitebekina ndiyo ni korekana ni nyongera cyo point yo kugira ngo omwebembezi y'abatakorana na stakeholders abandi nabaho ortino n'uricweka rurusheke orukureta ebyo kujya kurga Kampala kikakunu niru blocking berimo kutikaje esende zihugira kurwana isentaro ora bakansara batwara babiya batwara mu maroji bamarebero venani ba planning ko barasinga umuntu ohura ngo ba meya ninga bakazarazi nabo ba planning ko barasinge umuntu ndisho bright rero so niyo yiza koreka muteza program n'abaturikizi abakutureba ngo government point ya munywani wanje ya stakeholder meetings engagement ninjikiriza ngo if you a leader ushimye gukorana n'abandi esende nyingi niziwera umukurwanisa abantu bo opposition at national level ohurangu esente zo gurembazo mu ndwaro tiziriho ezo kongera imishara abashomesa tiziriho ezo kongera aba doctor imishara tiziriho ezo kombekera aba doctor abashaho amajwi kurara mutiziriho ngukonka ezo guratiya gas zone zirebuka ohurangu security yatwara 170 billion classified budget ohurangu du PDF yatwara izindi classified budget ohurangu state house yatwara izindi classified budget ato yebuze sente zona kandi mutugira ngo sente ziriho kandi zebyo kandi ziboneka the most pressing issues zimene Uganda so ko kuba noreba abakutwebembera bo nibeyongera kutunguka amaju gabo nigiyongera kubaje ba commissioners amigo emishozi nibajita amaju amafamu nibagura ente
nibahindura nibayiye musinyankore nibateka umusinjungu konka abar kwebemera ito abar kwebemera obworo nibwiyongera kunuka reka tube so tugashira eshoka kezo we are breaking just there no zakongera rabo turi ha TV Storm program ya Kadara TV Storm yo mu kibuga cyambara Kasozi Boma program yeje nebero ubu weekend every Saturday katumuro kachikuganisha Radio West Vision Group ni Sinjo District nugwiza kwa ibirabi nabishati byakoze kwa katano mwakovu achai district yenyini omupira kwatarika kunti munonga twagiresha nugeri izoba achama na loni tamano anaweza kawa Minister Bright Wabiraba gwakwata kandi kawa ka Clovis Raheza Dixon Eza Freebird Eza Maseticha apoto yatema Batari kachi maruguni bakurigeza kwa Nikolaisa Honorable Byanyima ya Chief Felosio Yazara kunji munonga Salabari bashatu Batari Nikolaisa What a match! A thrilling match! Kandi tsakwatiro guno muzano gwa Kasameme ebiro 30 kwa katano omuri mugamba rwa Mpara wabula muntame bukolagana ne Harapa Travel Consultants gaba masanyu merere bakugobera ku visa eya UK, US, Canada, Europe, Dubai na walala bakora ku bya passports eya tickets, hotel bookings bakuyambako n'okufuna emirimu ebweru w'eggwanga balina n'enkola eya kibanja mpola Harapa Travel Consultants entinda ku Haruna Mall level 2 na level 3 Nehinda twagaruka kandi tukiriya program ya Kadara TV West mu studio nikwetere tuti Vincent Mujuru byarugaba Rodoviko Kagere uwisingiro ukibini cya NRM kansara kandi minister w'ibwegese Bright Mumza ukibini cya National Unity Platform kandi South Western Regional Coordinator ukibine cyo Blaise mukuru munonga ukibina turana tuganira uhereza tubine bibina abantu. If you don't have a hospital in place, mwena numurwara kandi nangwa na class nayo tukujumanya akahine nabitware birabuteka tengu every time I'm sick I go abroad okahina bafira abo tabasa kuzahere shahe rero reba ngo ubuheza bwabo ruho n'uburiyo bwanyu mwena hati eto agamba twabigamba nyenzere tugeze kureba how can we improve on this? What are those things that need to be done? Turiyo tugamba turuza kuhendera aho kubwire nuke right now as I speak bineda chika ziri kwingana nka web makunyara ati ekinani ngambaho n'ikintu kikuru cyo kugira ngo abe kutebembera bate mu nkora ebyo ebikutsasa munonga kana nakushobora interest ebikutsasa munonga tekurenga bintu bitano ninga bano dere byasigara no byabire nibiteganisa bitu tuguma tugiye korana nk'abantu hati nkanye nkabanta kwizana ikintu cya PDM kugira ngo nyanga abantu batakatunga sente no konka umuntu akwata kwatiniro arajyo kuragurizamo
ati ni umwana we atakushoma hatu wamuha miliyoni nikimasa ngo yashasha esende naza kuziraguza zuwo umukome so nyonka anzire mu government kwate sente zo ebaze ziteko mu bintu ebyo ebiri ku shasha abanyayuganda azane bimanywa umunyayuganda ukureba ko washomese umwana ukamuraguriza n'ibindi bikuru konke binana abiyekorera mpora umwana we yashoma school fees yo kureba abantu kureba mukakora research aba New Vision mwagira ngo obucweka miliyoni 10 z'abanyayuganda bagwirire ngo bine kizibu kimwe wakora research largely it has a lot to do with school fees because bakagama there are psychosocial problems and economic problems akwa tokuzana abana bana bona bakahumura batine reporter ngo tubabwiraro tokuzana abana bana bona bakashoma bakaiza bakabona mirimo ngo tubabwiraro so ebintu ebyo ni bikuru government mwabana mwenda ngo abantu babikiruzemo ekintu cyo kushomesa abana bitu ekintu cyo kuturagurira n'ekintu kikuru munonga now amashanyarazi age naba nayikaho ekingetera amakuru nago niko kureta industrialization ya booming amahanga gona kutunguka habwa amakuru omuntu na hari manager wa factory bakuma miliyoni 50 kaba manager wo kumutungura man multinational companies they are getting a lot of money koko jana tomera na kuzomu government hatwa no tomera na kuzomu government chibashimeza ngo eza no za kwiba because their salary teri kubaza kuja kutungura nebyo rukwena na appetite yesente agenda kureba wako hakubere hente bekanisa yo kugira ngo one twinamba general zikasente nje kandi kali consistent two twine access to cheap credit okushanga wali ya loan kabagambira aroro banki nari murono ya miliyoni 100 niza kutabu miliyoni 50 tina figures kurunja kandi eziba kushara utakalire loan one or ya loan ni bakushara siringi zinga ni bakushara sente zitajyansi ya miliyoni 11 utakayikire kutujunga loan hato yebuza ezi senti urazi koresa ogobe nikimaza ko kuye yoroni utanga kuguze bya umpora kushashura hakwana wagorota ona goma goba ukagorota hato wazo mu bihome obihome byone bitwetori rom civil debtors nabanyaji abakomire hada abwo bunyaji nibingi munonga kukira bashuma okukira bisira abantu nibazo umukodo bashome mishango ngakinana sakweji bankeji omuntu oguye bona bakubanshika nikibaje maze ngo abakwehora obucweka kinana na munana abantu abakwehora sente abakubaza kuzigarura abene capacity yo kuzigarura yo tibakurenga obucweka butano abandi bona nibazigarura yo omuburumi. Therefore, nyoni shaba ga central bank hatijo uchitinisa ndikwenda naka hatine industry bakweta boda this is a huge industry by the way ne employing abantu bingi kandi apart from direct employment abantu abakusurvivinga hawa boda okukureba landlord hakupansa nabo gihaka sente ishomera akusomesa umwana we najya haka sente omukazi w'umuka najya haka sente abana be nibarya haka sente so boda industry nekintu kikuru ekitungwira umurimba romo na mu Uganda yone abakushobora boda nabakutebembera ejo nyango takacyetegereza nkoze research nashanga ebitongore bitakuzagaba amazina ya television ebyo kugaba boda gibanje bakama babyo nibo bakama bito mbwebembese boda nigenda kwataka cumo kabare niba noshashire mitwaro 92 rukuza ko yopiki yibanje buri zoba gumonoshire mitwaro 12 okumara emyaka 2 24 months kuna ni kibana nashanga cyakwa to mu miliyoni 11
boda boda yemwe nibachukura China nanga India miliyoni yemwe n'imitwaro ngashanju nikibazo na ko yakukira no mushoro ekabene kwata ngo mu miliyoni nk'ibiri n'ecwega n'ingisha hata kama goba gona nimbani mwenda gachi kugiya muntu wa boda boda kuvuga navuga piki ajana agamba wenka nugamba nabarwira babiri bagamba ninja no buceka kankaga na munana liga na ababoda boda baro konga ababoda boda murima kumanya obuzibu mukurabamo omwana avuga piki givuga yahisa miliyoni 8 aremwa bija bagitwara ma piki yo kureba kuza kunyurura kineba etagura miliyoni 10 mushana no gambe motoka piki kiteze murebe kiteze ebene nigambira ya television ya Uganda ihanga this is a true story no shasho mitwaro 8 na kanana bulizoba bambe buri Sunday haza enkumina zo kuzibatera bank nazo kushara ngune zo kutransferinga enkumina zibamwene nekumira zo nakugambira mwene enkumira kumara emyaka 24 months kiteze mekibaro okitoze zo kubosha shwiri umukubanza kandi zibatakugarura hato ovuga piki iwaji samiro mushanju wanenzamu washegwa nko mwana ninga ukaza kuziga nko wanyoko ukajiroti ukashanga wamara kebero bitano tashashuri piki bajikwaka abana TV insurance ezawo zwashashuri tibakaza kugarura so abana ba boda boda bine bizibu ebitakaboneka ebe bitongore eze pichezo they are not insured nibaje mwibaho bamara kujimwo umwana nabwo shashashuri kandi obwe bamugizire ngo mu tracker ndetse za tracking system baze mu bazito hata nkaho obuhereza wa mwana wa boda boda arabureba na yatunga accident government kumuragurura omwana we government kumushomesa akwa ba boda boda bingi nibakorora mu town atara mu UPE schools ko muri mbarara munyo utiko manyishomero byo kusara mwana wawe utashashwire doti kuri manya ono rumanyo no yo kare guide me ko muri mbarara mu town no mitwa yituri tiko manya ngo arimisho bya primary dia hasi mitwari 10 ejya government tiro kujya kubaruho ompabure ubuna yita yabanje hati tuwamuraguriza tuwashomesa umwana we nonda hi 10 niyo katwarayo nanyi ngatwarayo kana mwinyo kiniti no murimo adyo tigine munayira so na sabwe jo ninje kubamanyisa ngo ekintu cha boda boda mukiteka teka umuntu abakutere so na nabi unawe neshobe mwenu na unane mwenu nonda tukuje yes abo kubahati anyway yes omukuru bya bride njawa buru unaona ndaiba kusashe mtwari kumino garansi umwena hunjiro Imosha bana kwa nimeshobera bushaka hadi uwa bwashisha kushasha miliyoni yona byarga yes turentuebuza what can we do to improve service delivery aka factors turinka bazireba kare so turentu recommending ABCD can be done here and there right yana condemning extortion this is extortion that the government is create ibintu egendere cyo kwera umuntu you cannot tell me that you're helping somebody to get out of poverty ngo kintu cha million zinge tukumanya akikumenemwe umutire wewe byona yasiya zinge wajitwara anyway akotana akaendera gikati purpose yanje kanga kure purpose cyatuma nakahereza nangiza kubamanyisa kagere sasa rokacha nangiza kubamanyisa ngo government sheme controlling how money is borrowed esente kuwaze guza central government teratiro ceiling abantu abakwehora sente nababine bitongore bya boda boda government ka byesiri ejira kumwenda kwa boda boda zibanje wa umuntu boda boda ya miliyoni 4 akwenka miliyoni mushanju wajireba konke bikona terabikozire ekaba kabetemere why abakora policies zona nibo bakutwemembera nabakaba mu government therefore bakakora kintu cyone na commercial banks zo kureba they are owned by our leaders omukuru nuburangu uri bank ne yananga iriya ne yananga webare munonga munywano wanje umutebekanisa wa program ibintu bingi twabiganiraho mwene hati turi yakugira ngo tukakora ki way forward tukakora ki kugira ngo ubuhereza bwahiko mu bantu namba yo kubanza ekitwine gukora munonga itwe abantu benyuma ubuherezo buturukwenda buryo mu government tukugwenda from mwene tukugwenda ahantu hona kuyeho tugwenda ngahi mu government kandi wo muntu waburijo
turi kubasa kwekirayo mu government nikimanyisa ngo kitwine gukora nganamba yo kubanza no kuronda bembeza buturu kureba ngo babasa kutugerera imbabazi bakatushyikirayo kandi bakatushakira kituru kwenya nikimanyisa w'abantu yenda kutuma umuntu okuza kwigira obane numa nusindike w'uruguma ngo nabasa kwati icumu nabasa kucumita enuma kajikurete mwene kitwine kubanza gukora ekitwine kubanza gukora muri byona no kumanya ngo kimwe mu bigenderwa mu obligation zawe nka good citizen of the Republic of Uganda uyine kutera karuru konga koraze kutera karuru utera kenshonga akora kumayonikija kugasera omwihange ryori nico kikuru munonga eco muntu waburjo yine gukora namba ya kabiri hati wo mwebembeze ubaronda kabakuronda bakwesigire oyine gukora ki niyenda kubaha bureki imwe abarundi bazombwebembeze hati ninga batwire mu mutakumanye kimushimire kuba numukora obundo bwire wayendo shitame ogwejegere konkaba active omu budgeting process ahabo kuba government teri kubasa gukora ecyeta budgeting kashimana bwe no kugiro constitutional law of member of parliament aha te kubasa gukora no buwo kugira ngo ecaba heki te kubasa gukora ecyetine mu budget mbone nikimanyisa iyo waburi yo mwebembezi urukwenda kurakuranyise cyanga cyawe umubwiro bakutandika ni fact kutandikana na okwi 11 ku 12 niba batandikire kureba kutandika kureba ahari kubinika yakiri kubiniki iwe tandiko bukuba active rero babantu baza kushoma budget ebyawe be wabitire mu kare so be active during the budgeting process ekindi cyo ine kora ko mwebembezi kwenda kufune cyo urukwenda umubebembezi batahi bawo ifa yo munonga encouraginga ningo okureba ngo wa tinkashi tato muri nyanko mwene ufa yo kureba ngo wakora nka team na nabebembezi batahi bawo otakora wenka hariho umuntu umwakagira ngo wabano yenda kwirukanga okikajube urukuza wano nda kwirukanga wano nda ku if you want to run wano ndakuzahare genda nabandi yes wano ndakuraka kwikayo genda we konkubwira ubwingi to kugirota to kwikayo na no kwikayo mbwenu nyenda kubagambira ngo gukoragana n'abebimbizi batahi bawe nibwo muri ngo gukusego gutuma washakira abantu bawe ahabo kuba wabano manyangu omudizi administrators no basakwikayogi mu kwatanisa icyo rukwena no kihayo wabano manyangu other politicians batahi bawe no kwatagana na bukurungi icyo rukwena ne bakusupporting kaza kuba kusupporting babantu bawabo rukwebembera baba baryamo mbwene abebembezi wahirwa abantu bakakwereza karuru first of all mu budgeting process ba active ecya kabiri koragana n'abebembezi batahi bawe ecya kashate cyo ine kora ngo mwebembezi nikiyo services ezo kuzirabe zizire no following abo kubeza mwe services zikizire no kwija zikabura bo kuzikuraterera barabakutiye ko mu ngora bakaziriya zitakashikire bataka kuba nabe bagira ngo rero baza kubombe kishomero mu mwanya gwawe echo kubanza bebembezi mwine kuzaho kuterefuka yo kubanza mwine kugambira abantu BOQs bills of quantities aho bariyo baza kubombeka hoki kurabira yishomero ni kirasi zingahe nibaza kota muke nake kumukuba mutakigambire abantu aba community nitubagira ngo there is nothing for the people without the people taro cyo kugira ngo nece abantu kandi abantu bo batakirimo batari kukimanya mwe mukimanyisa ki twanto na services ikejya abantu service delivery mwe n'abantu bakikubuhereza twine kufa gukora monitoring and supervision service karabe yizire wahirirwa washakiri byija wabiforonga kumanya ngo ibiru kuzabyahikayogi ninga korabe wasindikire imicungu 10 hariyo naza kukayo mukaga korabira mukaga enekaza torukwija kukimanya wabo utakumonitoringa wabo utakusupervising ekindi omwembezi wahirwa bakwira karuru information sharing n'ikintu cyukuru munonga abantu bawe abo rukwebembera no boreke biliyoni byija nka hatika turiyoni tuza omukuri niyo winga endanga muntu z'abantu bono mwihanga ryona iwo mwebembeze kibaha kurondiri no kugira ngo information ejo koragimanya hata abantu bawutandike kubagambira bukirikare obagira utahi barijira mwarebo wa computer yijo wanera yija hamuruka gwawe yiruka ngo zikuri niyo winge ndanga muntu
ahabo ko niyo batiriye ngo barondera amakuru ago gabagambi ko kubota kibagambi nibaza kwija abantu bije abandi bakurira bari new wing abatazine bazibahereze rero obubwire bwanye nchakari ogo muntu wawaze kuronda service aheri nangwe gabwe ruhu bajimwime ahabo kugira ngo ndanga mutagizirata ekizimi cyo cyaresirwa muri we nikiba cyaresirwa muri we obutamuhereza information age karabe hija program ze ziriyo nizija hija sente z'abakazi nkeza web hija sente zeminyeto nkeza wa YLP hija sente z'abagurusi eza sego special enterprise grant for all the persons iwa abagurusi bawe wabagambira ngo abe myaka nkaga kare kinana bakore groups akasenta ko kariyo ninga kaza kutwarwa abe bicweke bindi iwe bacyara bo mucweka cyawe wabagira ngo yo sente za guru niba basa no kuza banka bakabahereza akasente ka guru aha percent njeke cy'umunywana wanjye yanagambogo ninga akasente ako abandi abacyara baza kuziyo bakiheyo namwenye ndakubamanyise ngo akasente ako kariya ka guru umucyara kutandikira hari miliyoni 2 miliyoni 4 kusara miliyoni 200 akona ko kuyamba abacyara abarya mu entrepreneurs abatandikire gukora kugira cyo bashobora kugira cyo bayikorera kugira ngo umu business yabo eyongeremo amani nibakabahera hasente nke munongo mwe ni babebembe abeceka cyawe abo rukwebembera wabagambire ngo kariyo baze kukaronda ninga kaza kutwarwa abandi rero abantu wisha bakubuze mutwakutayo gukora so information sharing umwebembe zo kurebera abantu bawe hare okujoka bagambire cyo kureba icikuza kubaho nyicyakari n'ikintu cikuru munonga okubaretero kwetebenkanisa program eziriyo nizije turiyo twendera mbwene yes akagambo ka muhera kundi kwenda kubagambira nangwana nakagambe ko yendagaruka kukakatiriza no kubagira ngo no bujunanizi bwawe okutere cyanga cyawe hansi ningo kacimbura okurabira umwebembezo worunzire. Thank you so much. Muna beshengereza abantu bisingira South ubona ntanegate na ndakakibagambire ngo kutwikirizine okumanye sirizina amasuko ganye 12 na mukaga in fact 2 na mushanjo 210 na mukaga bikwa mushanjo turunduza kutera akaruko bwa member wa parliament imwe munyehera akaruru kanyu ibindi kutensaha nizagumza mu bitware na no mu parliament kirebeke ngo constituency yitu yisingira South yaba a model constituency yayangashana abantu buhereza mwabahika kandi bwabashira mu mwiza nasigaranira ya Rugaba Rudoviko minister w'ibwegese na social services ahabwa isingiro district kandi abantu bona bisingiro South behiriye kwereza karuru akobwa member wa parliament ahabwa constituency ejo mwe bari mununga cyo kubanza yona tu ya concluding yes mucimanye ngutwera tuyikirezana ngo ubuhereza bwina kwate na ba leaders habwaki ubuhereza ntubashaba bebembeze hakwa kuba tusharoza mu mushoro nibo ko basigize ubushoborozi bwo kugabura umushoro ogwe bakaleta umushoro gubatuyemo umuringo ubwebembe gubuhereza mwe no buhereza bwina kwate kahango numwebembeze hati ni kushaba ngo turumva kuza ombuyire bakaruru umuntu wareba nayibembeze senti atore cyaro ku montera karuru atore ku misha tontera karuru atore ku mitano ntera karuru nakore bintu ngebyo umanye ngo gumuntu tari kwenda kuja kwereza umugasho gumushoro gwawe mwene ogumugenesereze mutera karuru kenshonga kandi shonga nazi bagambire tingwenda kuzigarukamo niyenda kushaba eminyeto ya national platform ngo hatiya tunoza kuzomu karuru ka national youth mwene special interest groups abashara eminyeto na persons with disabilities mwejumbire muri karuru hatagira umwanya gweno kumwasigaho gutesimbire mutakari tabaye naremu banywani banje bakagere bakaraba hana positive mureke ngo twayesimba buri ntebe yona twataho umuntu yayesimba nebyo bigambo bingi kandi bice nimbashaba mu kugamba kwita yitwa bashobeza mutsasire kandi bitwagambe mukurira ngo bibasa kugombe kihanga musimire musima management ya TV West na Vision Group yona kandi itonza kumantu kwatanisa nimwe okureka ngo twayitungura ihanga ryitu abaraze kucemererwa abaraze kucakara arebera juru bisya ya traffic gishowize ibyo bintu uvuga ko kwenda hata cyo ngo nikisa kukwata ibyo birajuru TV West ne kubagambara wanywa ukanywa mukabia motoka rondo durivurija kuvuge ningana wavuga wareke kuvuga speed nyingi rengere abo kwamagara tigine spare abanyarwanda yebare nenda kusima bright
today you tried to noro ile bintu byo kugamba mweno mano bijuka cyuba no hendro ijuka and that is always sabotaging abo kuba kwena nuguma konka yenda kusima batensa erizo byarugaba Rudoviko ko bari mnonga ku traveling ku rwisinyo leadership means sacrifice sacrifice time nebindi byona ugendo za kuhereza because what you are doing is part of accountability which is a quality and a characteristic of a leader ko bari mnonga Bright Muhumuza I think he's a leader that you can find that they do. No mumba abasacrifice obwire obuburwa mukaga at least there's shayibiri haza abantu bakabeno bakireba these 2 hours every weekend ojya umuntu natine cyo gukora ngo umuntu najya kanze for national service so nabwo echo nyenda kusima Bright for the heart abo kuba bana najya tumya nyine mbaga manyachi nyine binde mbazire now bari mnongo ababunyi naha na nabanda tukira kwa twine ririya rutero twakwa kurokwe side zisingira hori kandi twendeze birungi nyenda kusimima abantu batureba ari twatandikira mwebare kureba TV West programs za kwiyongera zindi itwenka hati abwakadara twagarikira aha nakureba nesa bitera kwiza nshabe kintu kimwe umukama yongere kuturinda tugume twina amagara marungi umwami kizambara muri kibemwe yanatureba yasinjira ka message kandi n'umucyaro we Hosbet ngo bana bareba television age tubasima